Hai hai tei borom gwnang Purno Tripura Jamatia no ani khulumung yapharo. Hwnkhe teibo tongo oro hai manjak phainai borom gwnang Manik Debbarma ni khulumung yapharo. Hwnkhe sir, chini borom gwnang sir Ranjit no ani khulumung yapharo tei joto phai o jagao district tei block ni member tei all leader rokno ani khulumung yapharo. Hwnkhe tinini kok chaplai panda agenda wngkha World Indigenous Day tei Bubagrani sal palainani twi tini kisisa kok narwknani bagwi kok lam jotono bwskango chini borom gwnang sir Ranjit sai thangkha. Abo din jore chwng Tiprasa, Tiprasarokni cultural tamo ba bibhinno jara abo hai tongnairok World Indigenous Day tamno hinjak chwng chini sinimung, chini kanmung, chini chamung, abono twino chwng aphuru program khainai. Hwnkhe program khainai Mungia o World Indigenous Day tei 19 tarik Bubagra achaimani salno tei chini borom gwnang sir Ranjit sai thangkha, belaino hambai bono o kok rok sawi narwkma bagwi. Hwnkhe saima khna je tini tamni bagwi omo hai khe pal khai kuthumlai jotonino.